takulandirani ku AMTV Malawi ndipo tikupatsirani tsatanetsatane wa zisankho za ku America. Dziko la America, mtsogoleri wa chipani cha Republican Donald Trump akutsogola pa zotsatira za zisankho za dzikolo. Dzulo anthu a dzikolo anaponya voti pomwe opikisana kwambiri ndi a Donald Trump komanso mayi Kamala Harris, omwe akuyimira chipani cha Democrats. Munthu yemwe amapambana amayenera kupeza mavoti madera okwana 270 a dzikolo, pomwe pano a Trump apeza kale madera pafupifupi 200, pomwe a Harris apeza madera osaposera 100. A Trump anakhalapo kale mtsogoleri wa dzikolo asanagonje kwa a Biden omwe akulamulira pakadali pano. Tikhale tikupasirani zotsatira za zisankhozi. Pamene patu mene mukuoneramo atolankhani alikalikiliki kuyankhulapo za nkhani ya zisankho za ku America kumeneko. Azungu akudikirira pamene pakuti atatenge dziko, atalamulire dziko la America ndi ndani, ndipo anthu owerengera mavoti alikalikiliki mutaona pa chithunzi pamenepa ndithu ndi mmene zikukhalira ku America. Anthu ambiri mmene zikuoneka kuti Donald Trump ndi amene atalamulire dziko likoma tisachite kuneneratu pakuti madera ena sanamalize kuwerengera. Tiye tikhale mwachidwi pa peji lino kuti tikhale tikupatsirani tsatanetsatane wa zisankho zimenezi za ku America. On the other races that we are following with the AP, not just the presidential contest. So thank you for that. We will be back with you in a moment with more AP race calls and election night updates. As a reminder, like we were just talking about, AP has a lot more information on some of the other contests that we are following on our website.